Вежарий, ас комментареш дӀайой, хӀинца цхьа хӀума дийца воллура со. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. Хьоме вежарий, хьоме йижарий, вай цхьа тов хӀума дӀадолийча, гуттара а цу тӀехь цхьа нах хуьлу нийса ца кхеташ, я нийса кхетам боцуш, я цхьа крайность олу цунах, цхьа Ӏин чу легаш хуьлу-кх уьш, цхьа ораме чу лега-кх уьш дуй. Иза хӀун ду хьуна аьлча, вай, масала, Ӏарбошка бахийтар, ца бахийтар, яхийтар, яйтар аьлла, и хӀума хьахийча цхьа нах бовлу, оцу Ӏарбошца къа дехаш, оцу Ӏарбойх ца беш, Ӏарбой нах бац бохуш. Иза нийса дац, вежарий. Иза нийса дац, иза мегар дац, иза доккхий къинойх къа а ду. Доккхий къинойх къа ду иза. Иза мегар дац. Да, Ӏарбошна юкъе пайда боцуш нах, оьсал нах, гӀиллакх доцуш, дукха кеп-кепара нах бу. Делахь а иштта ала мегар дац, Ӏарбой нах бац аьлла, и алфазаш царах лардала деза вай. Вай дӀа ца яхийта мегар ю, шен тайпа доккха хӀума, шен мотт долу хӀума лардан мегар ду, лардан дезаш а ду оха заманчохь. Делахь а крайности чу вожар. Иза тахана хааделла вайна, цхьа комментареш еш нах хуьлу, вай нах яц, уьш хӀун а дина, шу хӀун дина, вай дийцуш дерг иза дац. Иза вай цхьа къам охьатаӀадахь, вай къам хьалаайдина, вай галдер ду тӀаккха. АллахӀ Дала вайна бекхам бан тарло. Бусалба стеган Ӏакъидат, бусалба стеган кхетам а цӀена хила беза. Бусалба стеган кхетам а иза цӀена хила беза. Бусалба стаг хир вац муха Дала Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша вайтина ма вац неӀалташ кхайкхош а, я вон мотт луьйш а, оьсал хӀума а дахьаш а. Цундела де бусалба стаг иштта хила веза. Бусалба стаг иштта хила веза. Бусалба стаге долу хӀуманна доза ду. Ткъа вайна карабо тахана цхьа нах кхерташ, вай къаьхьа ши къемат иштта бу, боьха бу, хӀун а динарг сийна цӀа бохуш. И хӀуманаш нийса дац. Иза къа латош хӀуманаш ду уьш. Вай хӀума ларор ду, вайца долуш, вай къоман хӀума ларор ду, бусалба динаца догӀуш агӀор. Вай Ӏадат лардарца. Делахь, и хӀума лардан бохуша, нехан къаьмнаша, бусалба наха, болуш болу нах царах кхаьрдар бац вай, я уьш бийцур бац вай, я цара боьха бу боху. Иза вайга товш хӀума дац. Де АллахӀ Дала магийна хӀума дац. Иштта вай къам дан а дац, вай бен кху дуьненан дан а дац бохуш лелаш долуш долу алфазаш, гавораш лелаш цунах лардала деза вай. ХӀунда аьлча иза, и куралла Дала ца ечу куралла ю иза. Дала ца ечу куралла ю иза. Догий, Муса-пайхамар заман чу ши стаг къовсавелла хилла-кх. Ши стаг цхьана хӀуманна тӀе къовсавелла, цхьаммо хаьттина шолгӀачуьнга, хьо мила ву аьлча, цо хьанах, минах дина шен исс да цӀе охьайийцина куралла, шен цуьнан кӀант вара хьуна бохуш. ТӀаккха АллахӀ Дала и ваьллачунна тӀехь аьлла, цуьнга дӀаала, хьан исс да жоьжахати чохь ма ву хьуна, وأنت عاشرهم аьлла, хьо итталгӀа а ма ву хьуна царах. Цундела АллахӀ Дала ша долу хӀуманна доза хӀоттийна вай. И вай хадда доладелча АллахӀ Дала вай сийсаз дийр долуш, вайна бекхам бийр болуш АллахӀа лардойла вай. Цундела мегар дац, вежарий, ларбала беза, дерриг къамах хӀума ала. لا يسخر قوم من قوم آخر бохуш долуш долу аят, иза билгал ду вайн, цхьа къам шолгӀа къамах ма кхаьрдайла бохуш. Цундела цхьа волуш волу стаг ца кхета цу хӀуманах, крайности воьду, царна къа доьху, иштта бусалба стаге товш хӀума дац, вайга товш хӀума дац, и бусалба стаг хир вац мотт вон лоьбеш, пхьор мотт лоьбеш. Мелла а харц валахь, пхьор мотт лоьбо мегар бац бусалба стаг. Иза бусалба стаг сифатехара сифат дац. Юха кхин а цхьа хӀума ду вайна юкъахь Дала, боьха цӀий даре, хӀара даре, иза мегар дац. Иза мегар дац. Бусалба дин ваха хьарам дина хӀуманехара ду иза. Яра боьха цӀий долуш ву, цхьана стаге дац боьха цӀий. Со цӀий ларвеш ву. Да, мегар ду хьайн тӀаьхьенашна юкъахь кхин къоман стаг ца ваъ. Иза мегар ду лардан, но кхин стагана тӀех деттар хӀара боьха цӀий. Боьха цӀий муха ду иза? АллахӀа хьо санна кхоьллина стаг вац иза. Хьо санна кхоьллина стаг вац иза, боьха цӀий муха хуьлу цуьнан? Я хӀун дина негр ву олу, иза ву олу, ваша. Юкъаметтига иштта лело мегар яц адамашца. Цунах ца кхета вай цхьаболуш болу нах дуй. Юха кхин а вайна юкъахьа корта хьалтаӀийна и цуманно, са тайпа гӀолехь ду, кхуьн тайпа лохуш ду. Иза мегар дац, Дала хьарам дина хӀуманна юкъара хӀума ду. Масал ду вайн, доккха масал ду вайн ТӀулайхьат ал-Асади бохуш волу, кхоалгӀа ша пайхамар ву аьлла волуш волу, радияллаху анхӀу, сахьаби хилла-кх и. Пайхамар ву аьлла юха, и цхьа хӀума лоьла а дина, ша пайхамар ву бохуш, юха динехь веана-кх иза Къадисие маӀрака, тӀам тӀехь дакъа а лаьцна. ТӀаккха иза галвалар бахьана хӀун хилла аьлча, уггар хьалха бахьана хилла шен тайпана цо куралла яр. Шен тайпана цо куралла яра, шен тайпана цо куралла яра, ша цӀена хеташ, ша чӀогӀа хеташ. ХӀунда аьлча вай хьехам тӀехь хьахадо-кх иза, цуьнга цунна юкъахь болуш болу нах. Церан тайпа действительно, Асади бохуш, цӀе яьккхина тайпа хилла, тӀом беш хилла уьш, летташ хилла уьш, Ӏуттуш хилла уьш, цӀена Ӏарбойх хилла иза. ТӀаккха тӀебаьхкина цо, цунах тера цхьа шайтӀанаш, адамаш шайтӀанаш цуьнга аьлла: «Хьо оцу Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи, гӀолехь ма ву, хьан тайпа девдаш ма ду, шу тӀом беш, нахана юккъахь цӀе йоккхуш тайпа ма ду шу, أنت أفصح منه لسانا», аьлла, хьо цӀена мотт хьайгахь бийцаш. Оцу хӀуманца Дала кхоьллина долу халкъ кхолламан цо куралла яр бахьана долуш, ша пайхамар ву аьлла цо, ادعى أنه النبي, ша пайхамар ву аьлла шена цӀе яхийтина цо. Цундела бусалба дино охьатаьӀош ду иштта долуш долу хӀуманаш. Адамаш дерриг цхьатера ду. Дерриг цхьатера ду. Вайца боху, вай бохуш дерг хӀун ду? Тайпа ларде, такхам ларде, вайна юкъахь долуш долу дика Ӏадаташ ларде. Ша долу хӀума ларде, делахь а доза ма хадде. Доза хедош нах бу вайна юкъахь. Иза Дала эгӀазло вайна тӀеюзуш хӀуманех хӀуманаш ду уьш. Вайна Дала эгӀазло тӀеюзур йолуш. Масала, вай динал хьалха Ӏадат таттар. Динал хьалха Ӏадаташ вай тийттар. Масала, хьиджаб Ӏарбой тӀедухар ду вай алар. Иза мегар дац. Хьиджаб иза бусалба нехан тӀедухар ду. Я маж лелор, иза газан маж ю алар. Оцу динахьа керстал деш хӀуманаш ду уьш. АллахӀо Къуръан чохь доссийна аяташ ду шайн Дала элчанга, хьайн зудашка, хьайн бусалба нехан, хӀу ю иза, муъмин зудашка тӀедухайта бохуша аяташ ду хьадаьхкина. Иза Дала дин ду. Дала фардаш ду, тӀаккха вай нохчийн Ӏадатехь и дацар бохуша, иза ду вай нохчийн Ӏадатехь ду, но цхьаберш нийса ца кхетта цунах. И хӀуманаш дийцар, иша стаг галвоккхуш, стаг керстал чу кхуссуш хӀуманаш ду иша. Кхетий вай? Масала, иштта ду мегар доцуш. Дала динехьа билггал, Дала дино амр деш долуш долу хӀуманаша, амр деш долу хӀуманаша царна вай юкъа Ӏадат тийттар. Иза мегар долуш хӀума. Дала эгӀаза гӀур волуш хӀуманаш ду вайна. Масала, дӀогӀе, да дӀаваьлча, цунна верас олу-кх, верас цунна рицкъ дӀасадекъар. Вай Ӏадатехь дерриг хӀума цхьана кӀантана дӀалуш ду-кх, иза нийса дац. Иза мегар дац, хӀунда аьлча Къуръан чохь билггал далилаш ду вайна охьадаьхкина. Окхунна хӀара даккха кхочуш, окхунна цхьаъ е кхоъ даккха кхочуш, окхунна хӀара кхо. Иза Дала шарӀо вайна чӀагӀдина тӀехӀоттийна хӀуманаш, бӀогӀамаш ду уьш. Иш вай хӀуъа дарах, вай хӀуъа Ӏадат тийттарах вайн каглур дац иш. Кхетий вай? Делахь, Ӏадат лоьладан мегаш долу метте Ӏадат лоьладан деза. Лоьладан деза. Тахана заман чу вайна важный ду и Ӏадат лардар, мотт ларбар, вай идентичность, вай этнос ларъяр, ша долу хӀума лардар, хӀунда аьлча вайн тӀаьхьа беш тӀом хилар бахьана долуш. Вай как къам санна дахар. Делахь, къам санна вай и дахар, вай Ӏадаташ шарӀан дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш вай хьалха тийттарах, вай Дала сийсаз дийр ду. Муха а кхидолу къаьмнаш дина. Муха а иштта сахьабашна юкъера нах бина. Кураллин йина йолуш болуш болу нах муха охьатаьӀийна, вай иштта охьатаьӀор ду. Тахана вай адамашна юкъе довзар, иза вай бахьана дац. Иза АллахӀо шайн новкъа тӀехьа цхьацца хӀуманаш лардар бахьана долуша вай АллахӀо сий хьаладаьккхина. ХӀунда даьккхина? Вай дино бохург вай дин дан даьккхина, вай цхьа къиза къам ду аьлла маца даьккхина? Иштта иза ду, тахана вай диссар, вай бахьана ду, вай дика долуш долу Ӏадаташ лардар. Вай кхидолу къаьмнаш санна дӀас ца довлар, я гӀазкхий вайх ца хилар, я цхьа Ӏарбой вайх ца хилара, Дала иштта цундела и хӀуманаш вай лардар бахьана долуш, вайна ислам дина гергахула дӀа ца тоссайта вай цу хӀуманах. Делахьа, вайна цкъа дагада мегар дац, вай нохчий ду, вай кхидолу къаьмнийла лекхох ду аьлла. Цкъа дагада мегар дац и хӀума. Иза уже сийсазло ю. Дала вай сийсаз дийр ду цу хӀуманца. Ша дӀабахана болуш болу, Дика нахаца куралла ян мегар ю, тӀом беш, гӀиллакхаца, бусурба нахаца, цуьнца куралла ярах хӀума дац, муха а сахьабашца вай, вай бусурба хилар. Иштта бусурба а болуш, вай къомах а болуш, Юсуп Темирханов, кхиберш, кхиберш, кхиберш. Царах тера нахаца вай куралла йо, вайн сийлалла йо, вай царах тера дала гӀерта. Иза хьахор а, цунна дика дийцар, иза аватарке хӀоттор галдаьлла хӀума дац иза. Делахь, вай юкъахь, вай бер аьлла, вай къомах, вай тайпанах бер аьлла, боьха нах бац, Дела реза волуш волу хӀуманаш, реза волуш волу хӀуманаш лелийна болуш болу нахах куралла ян мегар дац. Шен тайпанахара вара, шен цӀоьх, иза вай галде дохур ду цу хӀуманах. Иштта мегар дац, Дела шарӀ долчу метте тайпанийн кхетам хьалха баха. ШарӀанца хӀума къастадай вай йиш йолчу метте тайпанийн кхетам, хӀума хьалха даха мегар дац. Да, хуьлу цхьадолу хӀума тайпанца дӀадерзадай йиш йолуш хуьлу вай, масала, гергарло. Оцу мегар ду, мегар ду. Но шарӀаца цхьа агӀо йолуш, тайпанаца цхьа агӀо йолуш долу хӀума шарӀан даккха деза. Хьалхе шарӀанга ю. Иза Делан закон хилар бахьана долуш. Кхин а цхьа вопрос хьадаста лаьа суна. ХӀинца комментареш чохь хаало хьуна со, шу санна интернет чу хьоьжуш лелаш ма вай. Цхьа масала, цхьа масал далаш, нохчичо цхьа хӀума дича, хьан воху цхьа кхечу къомах. Делахь хӀун бен ду нохчий, хӀун вазий нохчий аьлла, чеченец, почему ты упомянул, олу цо, именно билгал хӀунда ваьккхи Ӏа иза? Вай бусурбанаш дац, олу цара. Шеко яц, вай бусурбанаш ду, делахь иза нийса кхетам бац. Цхьа дика дерг дича, и муьлхха къомах велахь, муьлхха метте велахь, цунна шен хьакъ дӀадала деза. Интисабуху. ХӀун олу цунах, шен цхьана къомаха иза, цу къомахара хилар, цхьана меттера хилар, цунна дозалла дайташ, цунна кхочушдерг дӀадала деза. Цундела бусурба ма дай вай олуша, и къамел дар нийса дац, нохчий бусурба ма ву. И нохчий ву аьлла билгал ваккхар, иза галдаьлла хӀума дац. Тахана хаало-кх вайна, хӀун дина, цхьаммо цхьа лаьтта, цхьа дика дерг дича, масала, шен сийлареча, почему ты упомянул именно нацию, вай цхьа иш ма ду, вай цхьа иш дац ца боху вай, вай Ӏакъидаташ цхьаъ а ду, Далла хьалхашка вай цхьа иш ду. Делахь а дино шен доза массо а хӀуманна хӀоттийна. Масала, Бухари. Бусурба ву аьлла, тахана вай иза дӀаваза ца веш, витана хилахьара цу хана. Вевзар вайцара кхин цхьанне а варий, муслим аьлча, бусурба нах дуккха ма бу. Делахь тахана вайна вевзаш ву Бухара бохуш меттера. И хилар Бухари аьлла вайна вевзаш ву иза. Иштта кхин болуш болу Ӏелим нах шайн цӀе, шен Ӏеш волу меттиг дӀаязвуш ву. Цундела вайх олу аш-Шишани, хьо цигара волу де. Цундела бусурба дино цунех хьакъ ца дайина. Нохчийчуьра вуй, нохчи ву аьлла дӀавазо веза иза. Дика дерг дуй, нохчи ву аьлла дӀадаздан. Цхьаболуш болу нах хуьлу, шен йолу наци бохуш долу хӀума юкъара дӀа а декхина бусурба. Иштта дац бусурбанех кхетам, иштта бац бусурба. Бусурба динах ца кхеташ волу стаге бу иштта кхетам дуй. Хьан ван дуккха а ло-кх вайна, какая разница? Разница, конечно. Разница муха яц? И цхьана къомах цхьана стага цхьа хӀума дика дина, цо къаманна и дика дерг дӀа а ца дазош, цхьа ца дина долуш долу къаманна дика дерг дӀадаздар, иза уже харцо хир ю. Цундела иштта долуш долу вопрос окху заман чу хуьйтало вай. Нийса дерг ду, ша цхьана къомах хилар, цхьана дика дерг даьллай цунах, и цунах хӀара дӀадаздар. Комментареш чу хуьлийла, и видео кӀел хуьлийла, хьо а боху, вай бусурба дац бохуш цхьа а ма вац кхузахь. Бусурба ду, делахь а шен къомах верга цӀе дӀаязъян еза. Иза авла ду, нийсо дерг. Цундела, вежарий, хӀара хӀуманаш со шуьга тидам байта лаьа суна. ХӀара хӀуманаш вайна юкъе дукха даьлла, хьан ву цхьаъ цӀий да, иза да, важа да. Лар ма де ца боху вай, лар дан деза, лар де шайн мел лов. Делахь а хьан бӀоьха цӀий ду, со цӀена ву, хьо хӀун наха дина кӀай ву, со цӀе ву, со Ӏержа ву, хӀара рыжий ву, бахар, и хӀуманаш Дала ца магийна хӀуманаш ду уьш. Хьо, со, Ӏержа верг, цӀе верг, бӀоьха цӀий дерг цу лаьтта кӀел вохкалур волуш ву. НӀаьнаш дуур долуш ду вайшна. J1 ерг, J2 ерг, L3 ерг, хӀун наха дина Q ерг, хӀара ерг а вай цу лаьтта кӀел дахкалур долуш ду. Шеко. И лар дан деза, масала, лар ма де ца боху вай, ну тӀех ма де, и хьоьха ма де, нахана юкъе оцу хӀуманца къестам ма бе. Оцу хӀуманца къестам ма бе. Цхьа къам ду, тайпанаш дуй окху къаман юкъахь, всё, и дита деза. Цхьана тайпано шолгӀачо эр дац, хӀорш хӀун наьхнаш бу, вуьш минаьхнаш. Иза Ӏовдал кхетам, бусалбанийн кхетам бац. Бакъдолуш оцу боьха хила долуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь хьохайна долуш, الذي ادعى الجاهلية аьлла, цо жахӀилан тӀекхайкхаш болу нахана кӀелдахь тарло вай и хӀуманаш вай дийцехь. Цундела цу хӀуманех лардала деза вай. Цу хӀуманех лардала деза. Иза йохкалур йолуш хӀума ю шуна иза, и жахӀилия. И жахӀилизм юй, иза йохкалур йолуш оцу каш чохь вай хӀу мел делахь, вай мел цӀенцӀий делахь, вай мел нохчий делахь, Дела дин ца ларвеш, вай Дела динах доцуш, вай цу каш чу доьлхехь, вай декъаза даьлла ду шуна. Цу тӀехь шеко яа яц, вай дийцуш дерш ларде дуьненан хӀуманаш ду. Амма хьо мел цӀена валахь, хьо мел дика валахь, хьо милох тайпана валахь, Дала хьалаш дӀахӀоьттуш, хьоьга Дала хоттур дац, хьан тайпа милох дара. ما قبيلتك хоттур дац, хьан хӀун тайпа ду хоттур дац, хьоьга хоттур ду, من ربك, хьан Дела мила вара? И хӀун боху? Хьайн Дела вовзар, цуьнан цӀераш йовзар, и цхьаъ варна тӀехь хьо сутара хилар, цуьнца ахь накъост ца варна тӀехь, и хоттур ду хьоьга. من نبيك, хьан Дела элча мила вара? И вовзар, цуьнан цӀераш царний, и вовзар, цуьнан суннаташ ахь леладар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ما دينك, ислам дин хьоьга хилар. Ислам дин хьуна довзар, цу ислам дина царний хьо вахар. И ду хьоьга каш чохь дийр долуш долу кхо хаттар. Цундела стагга дуьненан хӀуманаш оцу кхо хаттаран тӀех даха гӀерта ца веза иза. И тӀех даха воллой, тӀаккха хаийла, иза декъаза вер вай. Иза декъаза вер вай. ХӀара иштта хила беза бусалба стаге кхетам. Тайпа лардо цо, такхам лардо цо. Масала, кхечу къоме дӀа ца яхийтарна тӀехь дика ву иза, шен къоман хӀума а лардо, шен къоман юкъахь долуш долу Ӏадат лардо, уьш ма ларде цхьанна дас ца бу, уьш лардан деза къаьстина кху заман чохь. Вай букъ кагбина, вайна тӀехь дукха белханаш леладо даьлла, и хӀуманаш лардан деза вай диссийтархьама, вай дахийтархьама, как къам санна вайна Дала хьаделла долуш долу пурба, вайна Дала хьаделла долуш долу хӀума вайгара дӀа ца даккхийтархьама, цу керста нахе дуй, уьш леладан деза вай дуьненан хӀуманаш ду. Делахь а окху хӀуманна тӀехь зациклиться олий цунах, цу хӀуманах таса а ваьлла, цунах мара а тесина, шен дерриг дахар цу тӀехь дӀадаха мел. История куьйга эца, история Ӏама эца, история, исторический агӀор, вай хӀума лардан а деза дуй, мо окху дуьнен тӀехь деша а деза, светский, ца светский, шадолу дешар деза, развиваться дан а деза. Делахь хӀоранна шен доза ду. ХӀора хӀуманна шен доза ду. Мегар дац, масала, шен йоӀ Дала хьарам дина агӀор дешийта. Цунна беркат хир дац. Масала, дӀайохайта вай, гена махкахь дӀайохайта вай шен йоӀ дуй. Махьрам воцуш. Цо хӀун леладо, иза мегар дац. Дала хьарам дина хӀума ду иза. Хьо догӀий кхин мехкашкахь дӀайохайта вай иза. Иштта, догӀий, да тӀе а воцуш, воша а воцуш, цхьанхьа дӀа а бахийтина, лелайта вай. Цундела оцу наха юьхьӀаьржо тӀейохьу, къаман ямартло тӀейохьу. Иштта хӀуманаш вай леладан мегар дац, вай дино могуш дац, зуд-сагана махьрам воцуш араяла мегар дац, сурташ хӀуьттан мегар дац. Кхидерш а, и хӀуманаш а динаца дустийча хӀуманаш ду вай. Цундела сан доьхар дара, АллахӀ дуьхьа аша хӀуманаш ларвеш, соьга ладугӀуш болу нах 139 стаг ву кхузахь, 139, 141 ву хӀинца, цундела доьхар дара шайн АллахӀ дуьхьа, соьга ладугӀуш волуш волу, сан хьехамга ладугӀуш волу стаг ву, и хӀуманаш лардар дац, и хӀуманаш лар ца дахь, вай нийса хӀуманна тӀехь хир дац шуна, вай цкъа толам боккхур бац шуна, вай декъаза девлла нахах хир ду шуна. АллахӀ реза хила ладогӀарна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ТӀаккха хаттар долчо хаттар де дацахь, дӀадерзор ду вай. Аша тхуна доккха, вежарий. Вежарий, цхьа а тӀелоцуш вац шуна вай, бехк ца беш эфире дуй. Сохранить йийр ю вай, иншааллахӀ. Дика ду, яр сохранить.